kõik on oma kohaga rahul. Kui keegi ei ole rahul oma kohaga, siis võite oma vahel kuidagi vahetada sellepärast, et need naabrid, kes teile on sattunud, need ka jäävad. Tegelikult see ruum on teissugune, ta on poole suurem, seal on loomulikult lava ja selle seina ehitasime siia meie. Ta ei lagune kuidagi dramaturgiliselt selle etenduse käigusega, tema sisse ei teki vabastavat avaust finaalis, et selline nagu ta on, sellisena see sein jääb. Ja kuuna, ta on pool kuus. Eks see ruum on nagu ta on, et ta kõige rohkem korras ei ole. Siin on igasugused kriimud seina peal ja siin põranda peal. Päris palju tolm on mõnes kohas ka ja see ka jääb. Siin ruumis on 140 kohta. Kõik sedasi ilusti korrapäraselt ridadesse paigutatud. Nagu öeldud, igal kohal oma väike eripära, aga piisavalt väike, et selles eripäras on nad ka üsna sarnased. Aga siin on üks koht. Üks 140, mis erineb teistest totaalselt. Teistel sarnast siin ei ole sellel istuja kogeb midagi sellist, mida ühelgi teisel kohal istudes sai kogeda.